Sou, kee Plang ob dat elo sou funktionéiert huet wéi ech wëll, mee mir missten online sinn. Demnächst. Iergendwann wird gestartet. Ja, voilà. Iergendwann si mer online. Jo. Ass nach keen do. D'Leit hunn och alleguerten opgehalen ze ze spillen. Ech haten da war nach grouss Party am Blueberry Chat. Elo sinn se all fort. Dir hutt näischt gesinn. Kënnt dovun ab, wat alles falsch ass. I feel lonely. Hm? Lachst du? Jo. Ah, kucken mer mol, wien herno nach alles joint. Discord ass un. Äh, den alten Mensch kënnt méi spéit nach no. Den, äh, den Diogo kënnt vläicht guer net, well den Diogo mellt sech nit. Äh, hoppla. Oh, okay. An mir musse kucken, dass mer heem kommen. Muss mer heem kommen? Ech hat mer do sou ganz sneaky en Haus uewe gemaach. Zack, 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 zack. Mee ech hu mer de Wee fir, fir, fir erop erëm ewech gemaach. Well een do ewen net allze vill maache kann. Mee ech hu meng, meng Saache sinn awer alleguerten do uewen. Äh, jo. Oh, okay. Nee, ech, ech wëll näischt mat dir ze dinn hunn. Ech wëll näischt mat dir ze dinn hunn. Okay, ech meng, ech stierwen. Oh. Okay. Maja, das ne, si mer lo hei uewen. Äh, dat war jo gutt gaangen. Vu wegen all meng Saach sinn uewen, hei sinn all den Dreck. Oh well. Dann äh, machen wir dat Bescht draus. So, benutze mal kleng Beam fir de grousse Bam ze killen. Moment, wéi kommen ech elo hei erof? Ha. Dat ass relativ easy erop ze kommen, nees einfach nëmmen eng Bréck, also sou eng, sou eng, sou eng, eng Sail fir erop mëss, mee fir erëm erof, wenn do kee Waasser ass, wenn do kee Waasser ass, hunn ech e klengt Problemchen. Ähm, dohanne liicht et. Et si Liichtbléck. Ech kennen déi, déi Mods nach guer net gell. Hei schéngt awer wierklech néierens Waasser ze sinn. Schéngt seng seng Trap. Huh. Huh. Ech kléng scho bal wéi e Villager. Huh. Okay. Schéngt awer iergendeppes net ze stëmmen hei mat den ganzen Déngen, esou vill wéi et ruckelt. Kucken einfach fir de Moment Kucken einfach fir mol irgendwie méi déif hei ze kommen. Vläicht fanne mer jo e Wee raus oder soss eppes Interessantes. Méisse gi ech mech erëm z'ëms këmmeren eng Kee Plang. Wo war nämlich de Problem? Kuck do. Do war de Problem. Wo hues du ausgemaach? Dat ass ausgaangen. Oh. Mhm. Äh, wou du dat Upload-Info? Leeft et lo nach? Ja, ech muss en Dénge bäiman. Den Toun leeft. Ah, ich muss noch was close. Ein Satz mit X an se virun. Ha. Net wierklech. Nee, ech sinn online. Mee Discord seet zum Beispill och, dass meng Connection schlecht wier. Kannst du d'Fritzbox kucke goen? Kann ech Fritzbox kucken? Mhm. Lass mech. Wat, wieso? Ma du soss Fritzbox kucke Ah, goen. dat mengs du? Da, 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 da. Gehst bei Internet. So. Bass du am Gang eropzelueden? Ech sinn am Gang ze streamen. Okay. Misst awer goen. Ech man alles emol méi haart, net datt iergendwien kann net matkréien, wann iergendeen joint. Okay. Na, Ass hien erëm rausgekickt ginn? Geet et net? Guer net? Ass net dass et guer net geet, ass wierklech just ech ginn déi ganz Zäit dran erausgeheit. Mee vum Server oder? Jo vun allem, dat ass einfach ech ech lagge ronderëm. Vum Discord, um Server an um Stream. Soll ech enker nei starten? Ah looss emol gesinn. Ah, ech weess wat war. Uploads? Äh, nee, de Stream ass falsch agestallt. So, voilà, do si mer erëm online. Lo misst dat Ganzt erëm anstänneg funktionéieren. An et reent. Wisou hunn ech eppes misse soen? Hätt ech net kënnen de Bak halen. Ah, shit. Moin. Hallo. Minecraft? Yes. Um äh, neie Server. Warst schon drop? Neie Server vum Blueberry? Yes. Ja, do sinn ech drop. Mam Technik Launcher, ne? Genau. Wéi geet dir da sou? Ça va, ça va. Bei dir? Jo, dovun ofgesinn, dass ech mer hei alles ofschweesse wat ech nëmme schweesse kann. Ähm, ass vill ze waarm, äh, soss soss ass alles okay. Keng Klima niewendrun? Ne, dee Luxus hu mer net. Bonjour. Bass du schon hei an der Stad? Äh, wéi eng Stad? Déi ganz am Ufank oder d'Duerf, wat der gemaach hutt? Wou mer grad ugaange sinn. Ma den Déngen ass, ech sinn an der Géigend vum Spawnpunkt. Ech hunn et witzeg fonnt, war eng Insel am Himmel an ech hu mech dorop verfracht. An. Soss ginn ech der Koordinaten an dann. Jo, dat, dat, mar dat. froe mech, wéi ech dohinner kommen. Weess scho wéi et geet? Wéi wat geet? Wann s de J drécks. Ah. Hoppla. Äh, okay. Hat gesinn, dass ich die disabled hunn kann. Ech gesi lo näischt. Sinn déi op? Jot. Ja, ja, ech hunn, ech hunn d'Map op. Mop, äh, hues du uewen huet Fändel? Fändel? Nee. Wegpunkte. Ja, ech meng, ech hat déi ausgeschalt, Sekonn, ech man déi mol erëm un. Fändel. Wéi wäit fort? Äh, hues de do elo bei Standort I? Du bass elo um Fändel gaangen, ne? Ma ech hat guer keen. Ah, do, jo, ech hat se ausgemaach. Äh. Wegpunkte gees du neu. Bis dat wéi eng Sprooch hues du? Englesch. Jo, sinn dobäi. Äh, X 2230 an Z minus 992. Was téicht? Wéi? Was téicht? Net dass ech mech killen. Dat brauchs de lo net wierklech. Dat ass egal. Okay. Wann ech stierwen ass et deng Schold. Meng? Ah jo. I do not have permission. Okay. Shit. Dat wär jetzt so einfach gewiescht. Äh, ah, teleportéieren, ja. Ja, ja. Okay. Äh, dann ich noch das solche Problem, dass ich nicht weiß, wie ich hei raufkomme. Mee ja, ich mach mich op de Wee. Sobal ich, sobal ich genug Sachen hu fir rof, fir sécher rofzekommen. Hoppla. Wat hutt der da schon alles opgebaut? Sidd der scho wäit? No den Shadow an Sifuchs. Hier schon Maschinen. Maschinen, okay. Also, net fir Zwergmaschinen, mee bon. Gott, de Reen. Okay. So. Da kucke mer mol. Oh shit. Dat war net fair. Dat war absolut net fair. Äh. Oh, Spalgeschoss. Fuck you. Ah, gucken wir mal, ob ich das überlebe. Hopp. Ne, das ist, das ist, ne, ne, okay. ah, hätt jo kënne sinn. Feelt nach e Stéckchen. So, Laura. Laura, bitte. Huh. Sachen nach hei. Irgendwo. Ne. Nirgends. Okay, da kommen schon die Sachen. Wo ist der Waypoint? Da haben wir okay. Das aber. Ach, hey, oh, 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 hey, ganz Sache. Das ist noch mal weit. Naja. Äh, wat sinn orange Creeperen? Oi. Orange. Orange äh, wees ich net. Oi. Ah. Lo huet den Zombie mäin Numm opgeraf. Net an d'Luucht sprengen wann ech gelift. Oh du Sau. Ech komm vun hannen erschloen. Nee, nee, looss mei Ären, ech hunn de Creeper nach net. Wat ass ënnerwee? E Water Creeper. Voilà. Oh fuck. Oh fuck, wieso hast du eng Hord vun Skeletter? Hues du scho geschloen? Fuck you. Ja, du hues geschloen. Sorry. Ich weiß. Das PvP un. Wow. Eng Gromperfeigelos. Ich muss nach, ich muss nach 3000 Meter laufen. Wéi soll ech eng Feder baussen? Ech hunn fucking vergiess. Okay. Ähm. Ja, ja, komisch. Ah, das Gras. Ah. Wait. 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 Alter. Wait. Gasgeräischer. Angry Zombie? So ein Flussschwert. Gif, Gif. Feuercreeper. Oder was hatte wie Creeper? Äh, Bleib so vor, bleib vor von dem. Also der Alter. Das ist Electric Creeper. Net sogar. Ja. Das ist was ihm sein Haus den Zug sprengen. Nee. Also op dech fixéiert. Tschüss, net. Ja, en ass op dech fixéiert. Moment. Ech fléien lo mol. Ass op dech. Dat si Mandrakes. Oh, dat ass e Ghost Creeper. Ja, ja, ech hunn ee schonn. Du kanns en huelen. Close. An de Creeper Kopf hale genoss. Lol. Hei, du hast noch schon, also kriegst auch den Kopf. Uh oh. Okay. Kopf bleibt so, ja. Also. Was bist du? Alter, was ist das für ein Creeper? A Spider Creeper. Oh, sorry. Een Herz. Ui, ui. Was ist dat da, Mann? Jetzt op kann man drehen. Das ist gut. Mann, das fucking Skelett um engem Haus. Wo ass dat heiten? Hm? Du bist net sou weit, weiss wat dat heiten ass, oder? Wo ass de da? Hei, hei, hannen, hannen an da. Uh, wat war dat? Was war dat? Oh, hannen. Wat? Ah, das Skelett fällt immer ganz zu. Wéi wäit hues de nach? Ma ech sinn gestuerwen an elo sinn ech erëm bei 3000 Mark. Oh Gott, da feier mech net sou. Bestëmmt ganz interessant hei nozekucken. Ist ja wirklich gut, wann ich mal ukommen. Ah, Hm. Ah je. Na komm, mir lafen e bëssen. Ähm, warte. Nee, awer wéi de fucking Waassercreeper hei. Elo steet mäin Haus ënner Waasser. The fuck? Wolls de dir den Comic kucken? Gesäit blöd aus. Ah. Oh mäi Gott. Fro, Giff et mat engem Boot méi schnell goe fir dohinner ze kommen? Ech sinn ze Fouss gerannt. Mat engem Boot gees de net souvill. Kuck dat do mol un, nee. Voller Waasser. Net grad voller Waasser, mee trotzdem fucking Creeper. Ist dat déi Fackel vu Schrëttmulet? Nee, dat ass. Du kannst dir ganz Waasser hei ofspréizen. A wat? Stört, ja. Ah, ech man heibannen. Oh lol. Nee, lo ass en anert Spill. Oh shit. Oh shit. Ah, ech hunn keng Schock méi. Dat ass ëmmer sou blöd. Kéi gesi jo richteg intelligent aus da. Oh no, has du mengen oh, nee, Orange giff net. Nach 2000 Meter. Oh. Oh, Kack. Äh, fuck. Bonjour. Bonjour. Wéi geet et? Oh. Ech därf 2000 Meter ronderëm watschelen. Bass du, bass du net och nach iergendwou ënnerwee? Also, waars du schonn um Server? Ma jo, ech war schonn um Server an bei mir ass net alles rosa gelaf. Jo, dat krut ech mat. Mee bass du scho méi wäit vum Spawnpunkt fort oder nach net? Ech hunn net wäit vum Spawnpoint am Fong meng Basis gestallt. An Wieso lafen mee ech mengen ech weess, du gees Richtung wou déi aner sinn, wou och den Nether-Portal steet. Genau, genau, dat war. Ah. Ja, ginn net erof, déi di wéi. Wat ass dat? Dat de Kopp war. Ech wollt net erof. Ech wier elo bal an d'Teer gestuerwen. Hoffentlech ginn ech net erausgekickt. Hei kann ech jo net mol all ze falsch sinn, wann hei Beem an der Loft schwiewen. Wéi dann? Ma et huet iergendeen de Bam net ganz ofgefält. genau. An do ass en Häischen. Wéi ass do en Häischen? Ech meng. Heescht, ähm, Dir squat alleguer 2000 Bléck an eng Richtung, oder? Äh, ech nach net, ech sinn nach net ganz do ukomm. Ech muss och direkt de Wee stopp rennen. Mee den Déngen ass, meng, meng Iwwerliewenschance si lo net esou immens. Okay, ech stelle mit, äh, stierwen ech an ech si erëm do, wou ech ugefaangen hunn. Oder wëlls du och laanscht kommen? Wieso gesi verschidde Villager aus, wéi wann se Zombië wieren? Äh, déi sinn infizéiert. Ah. Mhm. An déi kënnen dech bäissen. Da kriss du Saache wéi Slow oder Mining Fatigue. Okay, dat ass, dat ass mir effektiv scho geschitt. Ja, déi kann een heelen, mee de Prozess ass laang. Looss mech roden, déi kënnen sech och dann ëmmer géigesäiteg infizéieren. Nee, géigesäiteg infizéieren se sech net. Nëmmen en Monster kann se infizéieren, well am Fong stierwen déi net wierklech. Okay, okay, cool. Ausser du bréngs se ëm. Okay. Bon, dann hei, falls een interesséiert ass. Hoppla. Ech streamen dës Kéier nämlech och, dann huet een Multivuen, wann ee wëll. Okay. Wier nach cool, wa mer dat alleguerten op een Dénge giffe kënne kréien. Ech weess net op Youtube sou Multi, sou wéi bei Multitwitch halt. Ah, ja. What the fuck ass dat hei? Ech kucken eng Kéier ob es eppes gëtt. Huet, huet iergend een en komplett quadratescht Holzhaus gebaut vun iech? Äh, nee. Ass dat elo futti? Holy shit! Wien huet dat hei gemaach? Hei ass en Wou hänks du? Hei ass en Nether-Portal. Oh, wou? Ähm, ich muss kucken. Kanns mer d'Koordinate ginn, well ech hunn am Fong all meng Punkten op der Kaart verluer. 195, also x 195, z minus 1000. Äh, Quatsch, net 195, 1095. 1095? Ja, 1095. An Z? Äh, minus 1073. Oh, dat ass wäit fort vun mir. Ma ech sinn déi och gelaf. Nee, mee wéinstens hunn ech der meng, well Mee, ech hunn äh, leider alles wat steet verluer. do? Ech konnt mech an e Blaze verwandelen an dat ass fort. Ah, ech meng ech weess wien dat ass. Si, si, Oh, sinn och, exakt 100 Meter fort, okay. sinn och d'Schëld, äh, Schëlder an esou weider hei. Freck, wat hunn déi scho Saache gemaach, holy shit. Ech mengen du bass do wou, jo ok, du bass bei Blueberry Basis ne? Ja, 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 ja. Gott, Gott hunn déi scho vill Saachen. Mee déi, déi Ech hale meng Basis verstoppt, kee wäert se jee fannen. Ech, ech wollt eng Basis ufänken uewen am Himmel, mä ass net vill ginn. Meng ass ënnerierdesch. Dat ass natierlech och eng Méiglechkeet. My secret lair. Ja. Äh, wat ass, wat ass däi Plang lo, äh, Steven? Kënns du och an déi heite Richtung oder éischter net? Äh. Ma ech kucke grad am Moment. Ech iwwerleeën an ech kucke wat d'Mods hei u, äh, also ubidden. Ech kucken nämlech ob et net Teleporters ginn. An deem Fall bleiwen ech hei an Teleporter Frame ass dran. Super. Dat heescht, ech wäert éischter e Frame bastelen, deen ech dann hei loossen an dann en zweete Frame, deen ech bei iech bauen, well ech hunn schonn Tonne Maschinne gebaut. Ah, du och? An ech wëll dat net alles, jo, an eng riseg Schmiede. An ech wëll dat elo net allebedéngt verréckelen. Oh. Ech hat nach Buff, what? Okay. Egal, das, das dat geschitt, wat ech wollt, nämlech ech mech ëmbruecht. Ja. Computer sagt nein. Ähm, du sees mer bestëmmt gäre, wou s du grad bass. Oh. Wat leeft? Du sees mir bestëmmt gäre, wou s du grad bass. Jo, ech kann der hei d'Koordinate vu menger Basis, bon, mee da fannt der et jo. Muss einfach ganz ganz schnell soen, dass keen et matkritt. Ech kéint dir et och einfach iwwerschécken. Kéints du och einfach, ja. Mir ass dat nach egal, soulaang d'Leit net klauen. 172. Mhm. 534, Am Fong ass et beim Spawn. An ech wollt nämlech beim Spawn eng kleng, e klenge Wëllkommshaus bauen. Ah, okay. Enger Ufängertruh, wou een dann villäicht schonn eng éischt Pickaxe oder sou kritt. Ech hunn et lo net néideg fonnt direkt lo sou wäit fort ze reesen, well am Fong direkt hei alles ass. Du kenns dech mat dem heite Modpack jo schon e bësse bësse besser aus, oder? Ja. Okay. Well Das, äh, das ist mein Modpack. ech hunn alles. Äh, Net alles. nee, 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 Quatsch, net alles. Mee ech hu vill Froen. Ganz vill Froen. So. Ech hu guer näischt méi, ech kommen elo bei dech. Ah, du hues dech ëmbruecht einfach. Ja, ech hu mech einfach Ah, ëmbruecht. ja, du bass jo gestuerwen, ja. Oh oh. Mm, mm, do war komesche Leck. Ja, dat ass net mäi Server. Ech sinn et net. Nee, das Oh fuck. Oh fuck. Was zur Hölle? Nee, nee, das ist okay. Nee, nee, ich stierwe süß, das ist okay. Ba, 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 da, ba. Ba, da, ba, da, ba, ba, da. Guck mal, ob ich dich gesehen. Dat si keng Friendlies. Oh nee, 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 Dat si nee. keng Friendlies. Was ass dat do fir en fir komeschen Zieps? Et wär cool wann een d'Astellung kéint änneren dass, well dat ass eng Serverastellung, sou dass een sech géigensäiteg op der Minimap gesäit. Ah! Ah! What the fuck? Hm? Dat ass e Furious Zombie oder sou. Ah, déi hunn e puer Liewenspunkte méi, ne? Bold Zombie was quick to death, wier emmer schéin fir hien. Do ass e Stone Creeper, dee soll sech vu mir ewech halen. An schon Iwwerraschunge mat den neie Creepers? Äh, jo, nee, ech krut een, een ass schonn a mengem Schnëss explodéiert, mee ech krut net richteg mat, wat do elo extra dru war. Du hues kee Liewe verluer? Äh, ech si gestuerwen. Ah, okay. Ma du hues zwou Varianten an dësem Pak. Du hues ähm, einfach nëmmen Creepers, déi eng aner Faarf hunn. Ja, okay. Vun deenen ass näischt Spezielles eigentlech. An dann hues du eng ganz Sammlung u speziell Creepers, wierklech. Okay. Hallo Tam. Hallo. So, ich hatte dich gerade gesehen. Déi Minimap ass cool. Ah, salut, jo. Ech brauch just, oh, do ass en Illusion Creeper. Ech weess net, wat dat mécht. Ah. Ech mengen, déi geet scho 5 op, ne? Oh. Ech Mir awer passéiert. Jo, dat ass grad geschitt. Ech wëll awer dat Stéck Holz, mir egal wat de Creeper lo gëtt. Ech brauch Holz. Äh, wou bass du? Ah. Du bass net hei? Ech hat dech virdru gesinn. Ähm, Ech sinn op e Bierg, also ech sinn, ech sinn uewen um Bierg, wou muss ech hin? äh, wat ass, wat Du bass ënnen um Bierg. Oh nee, dee Creeper, den ass voll am Duerf an ech keng. Hues du schonn eng Ja, ech Verwandlung, gesinn déi dech. een ee Block grouss ass? Hoi. Wou ass den? Wou ass deen? Order infused stone, Wo what? genau? Ech weess guer net wou s du bass. Ah, do ass den. Ech hunn e gesinn. Wëlls du do raschaffen? Hues du wéi Schwäert? Wat ass dat? Wat ass däin Häerz do? Ja, dat ass fonnt. Do ass nach. Miniatur Red Hair. Ja, ech probéieren eropzekommen, well hei läit mäin Iessen dran. Ah. Da Schuss, ech kann nemmi fléien. Wéi, du kanns nemmi fléien? Oh, oh, das. Fuck. Oh, what the hell? Ah, Ghost Creepers. Okay. Ech hunn keng Ahnung. vum Spill. Ech bekëmmere mech elo e bëssen ëm Iessen. Ass dat ok? Jo. Dann. Ech stockéieren am Moment d'Iessen uewen. Ech muss just nach e bessere Wee fir eropschaffen. Ja, ech hunn, ech hunn, ech hunn mer e puer Muerte geklaut. Oh, déi Sau. Wann s de wëlls, ass e bësse Mouton am Schäffchen, wann s de eppes brauchs, zerwéier dech. Äh. Jo, do ass meng Metallesammlung Es. an Edelsteng. Äh, okay. Äh, Hei ass dat normaalt Baumaterial. Äh. Copper Pickaxe. Ähm. Ah, du kucks das un, ja, looss das. Äh. Ech mengen, ass nach e bëssi an d'Schlucht gefall, oder? Ech si, ech sinn, ech sinn iwwerfuerdert. Hei si Steng oder wéi? Conduit Ja, dat ass Binder. normaalt Material vun der Farm, ja. Okay, äh, ech hunn X-Ray-Buedem, okay. Äh, wat nach vun dir? Dann hunn ech hei ass Monster Loot. Wou? An dann ass hei nach eng Truh. Wou? Was nach? Äh, beim Monster Loot. Ech gesinn, ah do. Hei ass äh, Zauberei, hei soll den Zauberschuppe Okay. bekommen fir Farmcraft. Farmcraft, okay. Mat dem Order Infusion Stone, dat ass Farmcraft. Dat ass Oh nee, amol Water Creeper. Aluminium. Okay. Ja, an hei hannen, déi kleng Truh op dëser Säit. Do sinn d'Äerzer, déi déi nach net geschmolz sinn. Well ech schmëlzen net alles direkt, dat gëtt kee Sënn wann s mat engem Mod spills, well s Ja, du Grind oder verschidden, sou. du brauchs An och verschidden de Legierungen. Smeltery. Ma ech benotzen, ech benotzen Tinkers Construct virun allem, Pulverizer nëmme wann ech wierklech eppes pulverized brauchen. An alles wat s de hei erageheis an dëser, an dësem Schäffchen, dat ass nämlech eng Schmelze, verduebelt sech, ne? Du muss hei op deen op deen Feierblock klicken fir ze gesi wat dran ass. An Näischt. wann ech lo zum Beispill hei e Päckchen Zënn huelen zum Beispill, ech bauen dat ran, tack, da schmëlzen déi. Déi verduebelen sech. Jo, du kriss duebel sou vill Material. An dann hunn ech hei eben, hei kann ech Bléck ausgéissen direkt an op der aner Säit maan ech Barren oder dat wat ech grad brauch. Ok, wisou ass deen Block hei sou grouss? Firwat dee sou grouss ass? Ja. Wat de méi grouss ass, wat s de méi an eng Kéier erastieche kanns. Ok, I see. Ja, am Fong, ech hunn eng Basis vun 3 op 3 bannen an en ass 5 oder 6 Bléck héich, Bléck, Bléck héich. Dat heescht, et passen dann nach genau sou vill Äerzer an eng Kéier ran. Méi Loot. Ähm. War et. Seng Beutel ware wat. Ass et, ass et, ass et hell dobaussen? Wëlls de e klenge Rüstungsset? Dat, Wann dat, s de wëlls maachen, ja. du kanns esou vill Koffer huelen, wéi s de wëlls. Koffer ass ënnert Eisen, mee dat ass scho gutt fir eng Ufanksrüstung. Du hues einfach déi orange Bléck, dat si Kofferbléck. Boah, kuck, Äh. dengem Haus. Wou kënnt deen dann hier? Neng. Soss du genuch Loot hues. Ah. Sou. Ech wëll, dat geet duer. Sou. D'Rezepter si jo nach ëmmer d'selwecht, oder? Jo, dat eng Riesespann? Ech hunn der en Osmium-Schwäert ginn. Okay. Osmium ass tëschent Eisen an Diamant. Tëschent Eisen an Diamant, okay, dat ass jo awer net schlecht. Ja, dat ass zimmlech gutt. Ech mengen, et huet 8 Damage fir den Ufank schonn. Ech gesinn, du hues nur nach Koffer un dann. Ja. Okay. Ech hunn ech hu Koffer an e Bronzenhelm an dann Osmium. Ja. Ech ginn ech gi kuerz do hanne riwwer, ech sammele bëssen Holz an ech kucke mol selwer e Start hei ze maachen. Ech wëll net komplett vun dir ofhängeg grad sinn. Ausserdeem hunn ech kee Plang wou däin Holz ass. Soll dach verstoppt sinn, deelweis verstoppt. Okay. Dat ass okay, dat ass okay. Bop, bop, bop. Well wann de Server op ass, dann hues de ëmmer Leit, déi kënnen optauchen a klauen. An An dat ass mega oncool. Security System hunn. Loossen ech näischt. Wow, Toppers, what the fuck? Gi Saachen hei geil. Si begeeschtert. Ah, do bass du! Oh, tjö. Ween? Ma mäi Follower, deen, dee bleift ëmmer iwwerall hänken. Okay. No, dat ass Iliana, mäi Follower. 40 Liewenspunkten. Knätscht déi dir een dout. Du kanns all NPC rietsklicken an da soen Follow me. Okay. An dann ass et däin. Och Infizéierter? Gift? Och Infizéierter? Äh, nee, déi net. A wann s de déi Leit genuch beschenks, da kanns du déi och iergendwann eng Kéier bestueden oder sou. Okay. Duerch Minecraft aus, ne? Ass dat en Zombie? Äh, bei mir, bei mir léist sech de Buedem ëmmer erëm op. Ah, dat ass wann den Trick net nokënnt vum Server. Okay, Topaz kann een anscheinend net mat Kopper minen. Ah, ähm, dat weess ech net. Ech weess och net, wou Topaz genau elo hierkënnt. Hues de den Animorph scho fonnt, also de Morph mat? Nee. Dat ass wanns de op Fragezeichen klicks, da kriss de Accès op de Menü. All Kreatur déi s de ëmbréngs kanns dech an déi verwandelen. Wisou? Wisou? Ja. Ähm, dat kann ultra praktesch sinn. Ja, nee, mee also wat mécht dat genau? Ma zum Beispill ähm, eng Fliedermaus an du kanns fléien. Ah, du, ah, ah, Du kannst okay. duerch Lava schwammen. Ah. Ja, du alleguer iergendwat wat Tributen an sou sech an zum Beispill elo lafen ech mat méi Liewenspunkte well ech als Enderman ënnerwee sinn. Salut. Hallo, an wéi geet et? Salut. Jut jut, an dir? Jo, geet. Was ist dat do? Was Appetit? Bass du dat lo? Ja. Bass du explodéiert? Ass näischt geschitt. Ech hunn nëmmen en Hallefliewe verluer. Wat ass, wat ass Apatit? Apatit? Ja. Hm. Ech huelen un, dass net dat, Ech mengen. ech huelen un, dass net de Géigendeel vu Lower-Tit. Nee, ech mengen, dass eng Art, äh, eng Art Redstone-Ersatz oder sou Wat, eppes wat ähnleches. mengt der? Wéi een Item ass et? Apatit. Appetite, dat ass keen Redstone-Ersatz, dat ass aus engem anere Mod. Ech mengen et ass aus Thaumcraft. Mee ass et net am Fong eppes wat als Düngemëttel oder sou benotzt gëtt, mee dat sträichs iwwert de Buedem? Ech denken et ass Düngemëttel. Hei, ech kucken et gleich no. Wunnt dir bei. Forestry vu Minecraft, jo dat ass vu Forestry Mod Pack. Wunnt dir alleguer bei deem wou mir alleguer wunnen oder wéi? Nee. Ech weess net, oh. Ah. Ja, si gestuerwen. Why hello there! Äh, hoppla. Ja, well ech, äh, ech hu schon e klengt Haus so so. Hues du den Holzcube gebaut? Hm? Hues du den Holzcube gebaut? Nee, ech hunn, ech wunnen äh, bei äh, beim Pingu, beim äh, wann si streamen do ass, weess ech net méi ween wee streamt. Äh, Den de Sifuchs. Ja, wann, wann deen streamt, deen ass vun deem Duerf wou ech och wunnen. Okay. Ah. Mir maan do e bëssi. Mat do Party. Ja, mir probéieren hei wierklech déi eng grouss Stad. Ja, dir kënnt do och, kënnt do och schwëmmen, dass dat grouss Stad sinn zwar net vill Ressourcen do méi. Jo, dat mécht Ze vill Creeperen déi explodéieren duerch eng gewëss Versioun. Kriss du nach aner aner Texture Ech Packs? si frou dass den Kendall Red oder wéi den heescht net esou oft optaucht nach ne. Wéi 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 den esou oft optaucht? Weess du wéi vill dee mech genervt huet am Ufank? Deen ass fierchterlech an ech sinn éischter der Meenung dee soll komplett verschwannen aus der Lëscht vun de Mobs mee. Mä wéi wéi een Mob? Ah, den Dreckblock. Den de Mimic, deen sech einfach, deen dech verarscht an ja. Ech muss onbedéngt eppes fanne wat flitt an den Höhlen. Ech brauch eng Fledermaus, ech gi verréckt. Ma schau, ech hunn och Fledermaus direkt gekuckt. Ech sinn x-mol gestuerwen als Fledermaus, well ech einfach just als Fledermaus wollt sinn. Ah, Ech by brauch the way, se. by the way, Bau ni Gras oder Dirt mat denger Hand alleng of oder iergendwou anescht, dass dat keng Schëpp ass. Dat wäerts de gesinn. Ass dat net dat genau dee Grond? Do kënnt sou en komeschen Mob raus. Dat ass jo genau dat wat mer mengen. Dat heescht wann s de eng Schëpp hëls kënnt deen net. Jo, duerch deen sinn ech schonn, ech war am Ufank dräimol dovun gestuerwen. Ok, well e Maus och bei enger normaler Schëpp missten optauchen, wann s du selbst den Excavator benotz wou einfach d'Bléck verschwanne léisst amplaz se ze zerstéieren, also am Code vum Mod, dann dann taucht en net op. Mee jo, et ass einfach eng komesch Chance wéini en optaucht, wéini net. Eng Fro, Du hues jo gesot, wann ech lo. Ok, ok, fro leider net mat. Wann ech ee vum Duerf huelen. Jo, Rietsklick an Follow me. Jo, an dee setzt sech awer duerno hei of. An kann ech dann duerno nach een zweeten huelen oder siche goen? Kanns esou vill mathuelen wéi s du wëlls. Jo, also wann s du einfach een elo zum Beispill wëlls entféiere fir an dengem Duerf ze bréngen, jo, du bréngs einfach ee mat, da léiss en en do stoen. Du kanns him esouguer déi nach extra astellen, wou s de sees, Deen heite Bett gehéiert dir, dann definéiers de deem souguer en Haus, dat geet och. Ah ok. Wéi geet et, wéi steet et? Gutt mat deem dann. Et geet, et geet. Et geet, et geet. Et geet, et geet. Oh krass, de Lag wäert mech nach hei erëmbréngen hei. Nicht dem Lag d'Schold. Ja, ëmmer den aneren d'Schold ginn, ne? Nee, mee hei ass grad ee vun den fucking Slimes. An deen trefft mech vu ganz wäitem. Wéi wann ech nieft dem géing stoen. Ah, dat erënnert mech un al WoW-Zäiten, wou ech nach eng creepy Internetleitung hat. WoW? Wat Ja. spills de? Äh, Allianz. Ok, dat ass gutt. Ech sinn, ech spillen déi zwee. Ok. Autsch, autsch, Ja, Merd! ech hunn en, en 104er Demon Hunter als, Wéi Demon Hunter? Spills de, spills de Ja. Diablo? Nee. Ha! Mëttlerweil ass et WoW. Ja, ech maachen e Geck. An een, Wéi wann iergendeen an een Diablo géif 100er spillen. Rogue. Ja ech hunn nëmmen een honnerter Magier an een honnerter Noncher an jo ech hu scho laang net méi gespillt. Den Demon Hunter ass Allianz an den Rogue ass Horde. Mäin Demon Hunter ass Level Bei mir ass alles 888. Allianz, ech hu mer fir säit eng weess ech hunn souguer en Allianz Tattoo. Ah. Ech sinn Allianz forever. Na ech hunn halt ech hunn WoW halt just ugefaangen well ech op der Gaming gewonnen hunn, also gewonnen geschenkt krut. Ja. Ah, heck. Ech hunn ugefaangen ze spillen well ech esou vill Leit kannt hunn déi déi krass gesucht hunn. Ech hunn och eng Zäit laang ganz vill gesuchtet. Well ech weess, ech hunn och esou e Battle Chest, mengen ech huet dat geheescht, Ja. krut ech geschenkt fir Gebuertsdag eng Kéier. Ech hunn et ni installéiert an ech mengen ech hat d'Spill an den éischten Add-on dran, plus nach x Deeg gratis Spiller an esou. Ni benotzt. Wann der wëllt, ech kann eng Kéier bei iech kommen, da kann ech iech weisen wat ech hunn. Et ass mat Ars Magica kënnt dir Spell Spells man. Ah, bass du An scho jo, gaangen? ech hunn also ech hunn ee Spell deen heescht Mada Mada, den anere Genji an den anere einfach Damage. Jo, dat muss de mir erklären, ech wollt nämlech och op dat Déngens goen. Ech hunn schonn Ja. zwee, dräi Saachen do gebaut. Ma wou bass du? Gëff mer kuerz deng Koordinaten, da kann ech der déi weisen. Da kann ech Jo, der weisen. ech si grad an enger Höhle, ech sichen grad mäin mäin Lager. Mä wéi hees du? Wéi hees du? Fabio. Fabio, bass du, bass du, wëlls du bei mech kommen, bei wou ech wunnen oder sou? Well ech hunn hei nämlech schonn e Crafting Altar fir alles ze man. Soll ech awer fir dech nach meng Saache mathuelen, ass dat schon Maach dat, relativ, maach dat, ech ban. relativ vill gesammelt. Ech hunn, ech hat mol vum, vum Livestream mol et op. Wat ass dat? Wann s de, ah ech hunn och e Livestream hei. Ech hunn och mäi Ja. Livestream, den ass och do grad. Also ech livestreamen grad och. Also, ah, dat ass fir mech, dann livestreamen ech och gläich, wa mer schonn am gaange sinn. Bingo, dat ass zwar, dat ass zwar schéin, schéi ginn dat dann. Ech gesi grad hei. Ah, Ah, Bingo, du hues grad Damage, hues grad Damage, ech man kuerz, ech man, ech ginn der kuerz Damage, okay? Lol. An ech healen dech rëm. Bass du an eisem Duerf? Ja, dat kann och fehlen, Maus. Ähm, jo. Ech Ja, fannen ech mäin Wee, ech fannen mäin Wee net iergendwou. Äh, wou bass, wou bass du? Äh, du bass jo ënnen irgendwou an der Höhle, oder wéi? Ech hunn iergendwou an der Höhle, genau. Ah, do kënnt een Zombie mat eng Cage. Nee, wat ech nach am Livestream sinn, kann ech och demnächst livestreamen. Ja, ech hunn elo, viru wéi vill, virun engem Mount, gudde Mount hunn ech en neie Internetleitung gekrut. ganz frou mat där sinn. Nee? Ech si ganz frou mat där. Ah. Soe mer esou, soe mer esou, virum neien Internet en Gigabyte eng Stonn, lo hat GTA an enger Stonn erof. Wéi vill hues du dann lo? Wat hat ech? Posten M, dat heescht 100 down, 50 up. Dat hunn ech am Moment. Jo, awer top zefridden domadder. Ech sinn och top zefridden domadder, dat ass och wierklech gutt. Jo, an dat, an dee kënnt och wéinstens ganz un, net sou wéi an Däitschland heiansdo. Ja. Jo, versuch et net ëmmer un, mee jo. Jo, also ech hunn haut mol getestet, ech hunn haut mol getestet an déi ass awer ukomm. Hutt Dir alleguer en Texture Pack dran? Wann s deng eege Paire hues, du deels dech awer nach ëmmer mat Leit an dat hänkt och déi aner Oh Leit mäi Gott. Steven, hues du een Texture Pack dran? Wat leeft? Op ech. Hues du, hues du en Resource Pack dran? Ech hunn erausgeholl, well ech wollt alles eliminéieren, wou villäicht mäi Bug hat ausgeléist virdrun. Ah, nee, ech hunn, ech hunn een dran, dat ass den Soartex Fember, den Hühnebëschel fir all Mods. Well wann ech mech net ieren, Sphax ass scho virinstalléiert. Jo, Sphax ass virinstalléiert, mee ech fannen halt, ech fannen Sphax. Ah nee, wann ech ee benotze géing, da wär ech, géing ech beim Sphax bleiwen, well ech sinn gewinnt mat deem. Ech weess och dann, wéi d'Mods ausgesinn. Nee mee d'Specs ass halt bei mir, ech hunn esou, ech fanne kee fir 64 oder 128. Ma wann s wëlls ginn ech der de Link zu hirem Haaptsite, do fënns de alleguer, esouguer bis op 256 ne? Jo, ech mengen 1000 hunn ech eng Kéier dran geklickt. Ah mee ginn 1000 Ja, ja, mee et geet, et geet um also, ech hunn 32 Gigabyte Ram. Ech wosst dat géing elo kommen. Ech hunn der 8. Scorpion, dréi eng Kéier ëm, ok? Scorpion? Jo. Ja, kuck eng Kéier hei. Ech ginn der Damage. Jo. Ja, ech, du kanns och hei mega spammen, hei, kuck wéi dat ausgesäit dann. Ah, an d'Mana ass am beschten. Ech weess net wéi ee méi Mana kritt. Ech brauch mei, ech mengen ech brauch e Mana Kéi oder sou mat. Jo, muss de net Noden sammele goen? Äh nee, dat ass am Thaumcraft, dat ass eppes Ah aneschters. okay, well dat mécht d'Welt e bëssen onstabel ne, wann een domadden ufänkt. Ech weess, mat mat dem kriss de Hungry, da ech hat eng Kéier an mengem eng eege Welt wou ech just Thaumcraft drop installéiert hat, ech hat eng Hungry Node an mengem Haus. Autsch. D'Haus war wech. Mat, mat deene, also ech hat, ech war e bëssi greedy an ech hunn déi ganz Zäit Diamond Blocks gefarmt, dat heescht sou ongeféier mäi ganze Buedem aus Diamond Blocks war wech. Okay. Tja, well du däerfs d'Geeschter net rose maachen. Ech hunn e Wee fonnt, ech hunn, ech weess net ob en nach da war, nach da ass. Yay! Ech wollt nämlech de Thaumcraft deemno wéi nodeems ech Thaumcraft, ja, Thaumcraft ass e bëssi, dat ass e bëssi schwéier am Ufank. Muss halt, das halt wirklich, das auch, och wirklich Ressourcen äh, friessen am Ufank. Well dat hunn ech lo. Schaffen an sech mol mat Ender IO. Bei dech kommen oder kënns du bei mech? Ähm, wann du bei eis, wann du bei mech kënns, du kanns du och direkt do wunnen. Hei. Ok, ma da ech huele meng Saachen nach an, dass ech vill wéi méiglech ka mathuelen. Ja, ech ginn dann just ähm. Huet eng cool Maschinn gesinn. Ah, du bass rem donnen, okay. Ech probéiere grad eppes. Ech hat vill, also ähm, wann der. Oh. Okay, et huet geklappt. Ui. Ah, du hues dech, äh, du hues dech. Ja, ech bin Express. Däi Bett ass elo mäi Bett. Ah, okay. Oh, en Enderminy. Déi Mini-Endermans, ne? Ja, ech wollt dee kréien. Ja. Ech hassen déi. Et sinn x-mol gestuerwen bis ech dee krut hunn. Ah, Moment. Moment. Wéi, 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 wéi Knäppche war et mat den Monster Schissi? Fragezeichen. Ech hunn en. Fragezeichen. A wéi wiesselen, wielen ech dat aus? Ah, warte, ech ginn der kuerz Oh, Zäit. du, ähm, mam, mam Hast du Maus gehst Eisen? du rop an da klickst du einfach. Op den Hast du Eisen oder so? Ähm, huet ee vun iech 4 Lieder oder sou nat? Well ech fannen hei keng Kéi. Wann ech Kéi fannen, wann ech Kéi fannen, dann gi se mer kee Lieder. Ech hu 4, genau 4 Lieder, genau. Jo, spricht, ui do ass een, do ass en Electric Creeper, do gi mer léiwer net hin. Einfach just heihinner, ech sinn hanner der. Scorpion, Ah, hanner du hast der. eng Maschinn gesinn. Yes. Oh, genau. Hei kuck, am Fong hu mir unlimited Energie am Moment. Okay, wéi, wéi geet dat? Well do ënnen, dat wat hei ënnen ass, Emma, ënnert. 4 Leder Dat ass e Magmatic Dynamo, dee funktionéiert wann s de Hëtzt Ah. gesäis d'Maschinn. Déi schafft mat Lava an produzéiert RF, also Redstone Flux. Ja, okay. Dat ass de Stroum. Da brauch ech nach kuerz An 3 d'Saach ass déi, Strings. de Lava-Niveau ass ëmmer voll, well niewendrun, ënner, ënnert der Tru hei, ass eng aner Ech hunn Maschinn de verstoppt. Spellbook. Mag Déi Magma Tru ass gefëllt Crucible. mat Netherrack. Okay. Mä an déi Maschinn, déi drënner ass, déi verwandelt den Netherrack zu Lava. Okay. An et Ah, kritt nee, eng nee. gewësse Quantitéit un Energie, fir aus Netherrack Lava ze man, an produzéiert dann doduerch halt neit Lava. An dat ass en, Ah, du mengs. dat ass e Perpetuum mobile, wat net duerft existéieren. Looss mer sou soen, et frësst Netherrack, nee? Wierklech? Et frësst Dat Netherrack. ass, dat ass Ignis säi Brudder, oder? Oder wat war, oder wat ass et? Dat wat ech hunn? Ja. Ech hunn en, ech hunn e Magmatic Dynamo mat engem Magma Crucible ugeschloss. Ech muss just de Stock un Netherrack nofëllen, wat ee ganz einfach kritt, an Oh mein doduerch Gott. hues de onendlech Energie. Ähm, ech hunn e décke fette Problem. Wat hues du gemaach? Nee. Wat ass passéiert? Eng gutt Zombie-Horde hannert mer. Oh, ech gesinn, ech gesinn. Bau schnell en Tuerm vun 3 Bléck héich an da knalls de se all of. Ech hunn meng Spells, dat ass gutt. Mee mee se bréngen um Ufank bréngen se wierklech guer guer näischt. Se bréngen halt just am méi spéider hier eppes, wann s de wierklech duerchspammen kanns. Ja, du muss ech kann also wéi wéi hues de Ars Magica oder Thaumcraft? Well du hues puer puer verschidde Mods. Den den Ars Magic 2. Ars Magica 2, okay. Ech hunn do scho puer Saachen gebaut, vun dohier fänkt scho mancher mat der weider. Ja ech bleiwen ech bleiwen ech kann net do bis jetzt. Ech kann net do bis jo ech sinn e bëssi dorëmmer. What war dat Nick? Oh Gott Scorpion, wat ass do nun? Wat ass denn do? Wat war dat Nick? Deen dee skat einfach mol 50 Liewen. Da ass en Alles ëmbrécht, alles fucking ëmbrécht. Fuck, Concussion Creeper ënnerierdesch, dat ass ni gutt. Glowstone Boots, okay. Osmium Boots. Ech brauch kleng Arméi op vun der. Dat ass en Angry Zombie, dat heescht en Zombie Brain, nice. Seng Fiedermass, oh nice. Krich, hei ass en Schnéicreeper. Yay, ech krut Diamanten eraus. Ui. An do ass en Zombie an mengem. Wéi koum eigentlech mat dem Modpack un? Also wien huet de Modpack gesot dass en dat soll hunn? Ja, schon empfohlen. Electric Creeper Oh op hei. op Rush. Also den Tom schreift Raff mat engem Häerz am Chat. Oh hei. Was? So. Oh Gott, ech ginn null eens. Willkommen im Club, willkommen im Club. Wat ass de wäisse, wäisse Creeper? Ice Creeper. Ice Creeper. Déi si scho witzeg, ne? Null. Ech sinn dout. Oh. Wéi eng Wither-Variant hues de getraff? Eng Hex. Kaz? Eng Hex. Et gi Kazen, deene muss een oppassen. Ah ja, so näischt dovunner. Ah. Hei Scorpion, wanns de wëlls, wanns de hei déi Oreberries gesäis, déi esou blénken, bedéng dech drunner, déi ass ganz gutt. Déi sinn, jo, ech hunn d'Essence Oreberries. An dann hei, wanns de gerof kënns, komm eng mat. So. Oh mein Gott! Alter, Schnéi, yay. Ass den Ice Creeper geplatzt. Kann ee mär, kanns du mer Koordinaten soen? Jo, 2200 a minus 2230. 2200. Jo, minus 950. Minus 950. A wou hänken ech grad? Bei. Da jiddereen hei am Duerf ass, ka mir hëllefen hei Schnéi ofzebauen. Jo, ech war ganz schnell, ech war. Oh fuck, hunn ech e wäite Wee viru mer. Hues de eng Hues de Fliedermaus? Ech hu Fliedermaus, jo. Du kanns wann s de am Fliedermausmod bass kanns du fléien, dann geet et e bësse méi schnell. Jo, wéi war de Punkt? Wéi war dat? Apostroph. Ah do. Ech hunn nach keng Fliedermaus. Stoen, dat gesäit sou komesch aus dat heien. Kënns einfach sou an engem Land, kënns einfach sou an engem Landshot, boom! Schnéi! Schnéi, genau dat. Sou einfach sou, gesäis sou, oh do ass e Creeper, den ass sou komesch wäiss, oh Schnéi! Oh fuck, Creeper! Ey, e groe Creeper! Oh! Fuck! E schwaarze Creeper! Dat ass e schwaarze Creeper! Okay, wien, wie streamt da lo nach alles? Ech. Ma ech denke sou Soss zimmlech schéckt mer jiddwereen. einfach de Link zu ärem Stream, well ech hunn e Wee fonnt, wéi een alles zesumme kombinéiere kann hei. Okay. Ah, en Multiquit. Jo, Äh. mee da sinn deen och fir Youtube funktionéiert anscheinend. Wëlls. Méi et ass sou voller Schnéi. Ma ech wollt och do gläich ufänken. Wëlls du et dann iwwer den, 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 den VGLU Youtube man? Ma am Fong, du streams jo grad iwwer VGLU. Jo. Voilà. Well ech streamen am Moment iwwer mäin Channel. An hei ass eben, bon ech testen dat eng Kéier. Hei ass mol mäin Link. Kuck, gesäit esou vill méi schéin aus lo. Ok, wou muss ech hin? Also X Testen dat eng Kéier, kucken wéi dat 2200. ausgesäit. Wat ass? War jo X 2200, gell? Ja, X 2200 an Z minus 59. Ech muss ongeféier déi doten Richtung nach, ne? Wann ech bei iech ukomm sinn, dann stëpselen ech mäin Stream och un. Da kann mer alleguer zesummen hei wunnen eigentlech, dat wär eigentlech gutt. Ja, mee ech weess net, ob ech Ups. ongeféier, ob ech ongeféier K streamen soll. Alter, da find ich. Dat do, dat do gëtt geklippt. Ja, by the way, wann der eng Kéier hei kuckt, oh Gott, hei sinn och nach Schnéibäll. Mhm. Ja, Komm mal Schnéibäll. Das war schon die ganze Zeit. Ja. Ech kann iech elo weisen, wat dat hei ass, déi hei Multiblock-Struktur. Dass wou mir als Magiker fir eng Spell ze man. An wann der do ze vill Saachen beieneen, Den also Tom an wëll eng seng Spell schéi Stëmm stëmmt, héieren. geet dat an Wëll d'Loft. Tom eng Ech Stéch, weess ja, dat do, net. do huet en awer e bëssen e Problemchen. Leeft de Stream oder net? Dach, dach, de Stream leeft. Hues mer Link schécke fir Okay. Kanns mer just dono den Link ginn do vun hirer Websäit wou s de och den Specs den fir den universale Mod kritt? Da géif ech mer deen downloaden, dann hätt ech deen och. Den Specs Universal fir Mods, dass ech deen och am 64er an am 128er kréien. Ah jo. Merci, dat war nämlech ganz ge dat wär ganz gutt, dann kéint ech nämlech och an mengem Lieblingstexture-Pack spillen. Ech huelen de Fenver huelen ech och gären, awer net sou gär wéi den Specs. Du muss dem Tom eppes erzielen. Ech schlafen op Default. Ja, wéi dann? Also, wien huet lo gefrot am Fong? Glenn. Okay. Oh, ech weess net, Du wéi hues ech se genau alleguer, soll du man. muss just no der Versioun 1.7.10 sichen an dann kriss de awer eng Kéier all déi eenzel Andeelungen an sou. Äh, wou wou hues de mer gepost? Ähm, Discord. Am Discord. Äh, ech mierken, dass ech Ah! däin Twitch awer net eragesat kréien, well ech misst ee fannen, deen wierklech Twitch a Youtube gläichzäiteg mécht. Ah, nee, ech brauch den Universal fir d'Mods. Ech maachen Twitch Hal op! Jesus, du méchs keen Damage. Dach een. Nee, bei méchs du keen Damage, kuck. Ma du hues op der Fänger genannt. Ah, egal. Lo gräifen se dech un. Mhm. Ma Wéi seet dir gelaf, ganz éierlech? Hm? Wéi wäit sidd dir gelaf? 3000. Wat wëlls du? Alter, déi spammt de Ma Wéi? kuck hei, wanns dat do geséis, du hues dann ënnen hues de eng Modlëscht do fir Modded Universal. Do hunn ech ee geholl, sou 17X hunn ech da geholl Kënnt an sicher dann hunn ech den den. Anscheinend héiert ee se. Dat deet mer leed. Wéi sot en? Diogo. Wieso schreift den Diogo? Ah, do steet dat. Okay. Ech kucken net wou ass, well ech dat wierklech en Mod an dobäi ass. Ja, kuck mol. Ech mengen dat sinn der déi gro alles wat drénkt, also da sinn déi hu schonn genau den ausgesinn am Specs. Ech kucken da mol eng Kéier. Gëtt et hei och sou eng Maschinn, wou s de dann einfach déi Auto ofbuert? Ah, ech mengen ech maachen zur Schluss fir do. Ah, du mengs eng Smeltery? Jo, déi einfach Ja. Auto einfach de Buedem erofbuert an déi Items, Ah, déi awer kanns behalen. sou eng Mining Terminal, eng Jo, Creative Mining. jo, sou eng Mining, voilà.